Былырыын Ил Дархан Егор Борисов көҕүлээһининэн республика Конституциятыгар сэттэ ыстатыйаҕа уларытыылары киллэрэр туһунан Конституционнай хамыыһыйа көрүүтүгэр этии түһэрбитэ. Сүрүн уларыйыыларга тохтоотоххо, өскөтүн урут республика салайааччыта президент диэн ааттанар буоллаҕына, икки сыллааҕыта президент солото Ил Дархан диэн уларыйбыта. Манна олоҕуран государственнай гербэҕэ тиһиллэ сылдьар Саха Республиката диэн тылы Саха Өрөспүүбүлүкэтэ диэн солбуйдулар. Онон Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана диэн суруллар, ааҕыллар, саҥарыллар буолуоҕа. Маны таһынан республика прокурорун анааһыҥҥа Ил Дархан уонна Ил Түмэн боломуочуйатын үрдэтэр туһунан Конституцияҕа көрдүлэр. Бу туһунан уонна саҥа уларытыылары Екатерина Аммосова ырытта. Хайа да дойду олоҕун уратытын кэскилин кэрэһэлиир үрдүкү бэлиэлээх буолар. Ол эбэтэр судаарыстыбаннай дьаралыктаах, былаахтаах итиэннэ өрөгөй ырыалаах. Гиэрбэ ньиэмэс тыла. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр нэһилиэстибэ, киһини, удьуору уонна төрөөбүт дойдуну кытта ыкса сибээстээх өйдөбүлгэ туттуллар тыл. Саха сирин үрдүкү бэлиэтин историятын ыллахха өссө 18 үйэттэн саҕаланар. 1638 сыллаахха воеводалар Петр Головин, Матвей Глебов Москваҕа Сибирскэй бирикээстэн Чекускайдааҕы остуруок бэчээтин ылаллар. Дьэ онно ойууламмыт хомпоруун хотой итиэннэ кылаан түүлээх киис кыыл Дьокуускай уеһын бэлиэтигэр киирэр. Онтон 1878 сыллаахха император Александр Иккис уурааҕынан Саха сирин уобалаһын гиэрбэтэ бигэргэтиллэр. Ити гиэрбэ уруһуйа 1917 сыллаахха диэри бары докумуоннарга туттуллар этэ. Онтон февральскай олунньутааҕы революция буолбутун кэннэ биллэн турар ыраахтааҕы символларыттан бары аккаастаналлар. 1992 сыл ахсынньы 26 күнэ республика 12 ыҥырыылаах үрдүкү сэбиэтин 16 сессията буолар. Манна Саха Республикатын дьаралыга бигэргэтиллэр. Судаарыстыбаннай дьаралык уонна судаарыстыбаннай былаах туһунан республика төрүт сокуонугар официальнайдык ойууланан суруллубута. Маныаха таба суруйуу быраабылатыгар олоҕуран, Конституция түөртэн сэттис ыстатыйатыгар уларыйыы киирдэҕинэ, үрдүкү бэлиэҕэ Саха Республиката диэн тыл оннугар Саха Өрөспүүбүлүкэтэ, ону тэҥэ Саха Республикатын Ил Дархана, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана диэн суруллуоҕа. Сөп буолла. Саха Республиката диэн суруллуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, бу атын омуктар барыта бэйэлэрин тылларынан суруллан турар. Самый сөп буолла диинэ. Бэйэбит тылбыт киирэн, саха тыла киирэн иһиттээх буолла сайдыыта. Маны сэргэ Ил Дархан Егор Борисов көҕүлээбит сокуон барыла республика прокурорун анааһыҥҥа туһаайыллар. Ол эбэтэр суут-сокуон үрдүкү дуоһунаһыгар республика баһылыгын уонна судаарыстыбаннай мунньах сөбүлэһиилэригэр олоҕуран федерация генеральнай прокурора киллэрбит этиитинэн Россия президенэ аныаҕа. Генеральный прокурор аныыр этэ. Билигин буоллаҕына бу иннэ согласованиетын биһиги высшее должностное лицо үрдүкү иһирэбит биэрэригэр билигин биһиги итинник конституциялары тигиллэрэбит уруккутугар буоллаҕына государственный мунньах биэрэбит. Өссө биир уларыйыы үөрэх эйгэтигэр сыһыаннаах. Биллэрин курдук тоҕуону сылларга национальнай региональнай киллэһик олохтонон, төрөөбүт ийэ тылынан үөрэтии-иитии дириҥээбитэ. Ити эрээри олох иннин диэки барар, сайдыы күнтэн күн тэтимирэр, үөрэхтээһин саҥа таһымҥа тахсар, ирдэбил эмиэ кытаатар. Итинтэн сиэттэрэн Саха Республикатын Конституциятын төрдүс чааһын 22 ыстатыйатыгар суруллар «устанавливает» олохтуур диэн тылы «гарантирует», «мэктиэлиир» диэнинэн солбуллуон сөп. Бу уларытыыга сыһыаннаан Конституционнай комиссия көрүүтүгэр хас да этии, ол иһигэр реализует, олоххо киллэрэр, толорор диэн эмиэ киирбитэ. Ол гынан баран ырытан, дьүүллэһэн баран, мэктиэлиир диэни таллылар. Биһиги бэйэбит туспа республика буоларбыт быһыытынан, биһиги бэйэбит национальнай республика буоларбыт быһыытынан, биһиги бэйэбит ити Россия Конституцията билиммитинэн скобкатар сурулла сылдьар государственное образование буоларбыт быһыытынан, биһиги Оннук гарантияны биэрэр кыахтаахпыттын. Сүүрбэ иккис ыстатыйаҕа маны сэргэ национальнай региональнай киллэһик диэни республика национальнай этнокультурнай уонна атын да уратытын учуоттаан диэн тылларынан уларытар туһунан сокуон барылыгар ыйыллар. Этнокультурнай диэҥҥэ 129 омук олорор буоллаҕына, ол 129 омук кини үөрэххэ интэриэһин учуоттаныллыахтаах баар кыахтар истэринэн диэн. Онон ити статья киирбитэ билигин биһиэхэ эбии кыахтары биэрэр. Федеральный стандарт диэн буллаҕына туох баар предметтэр барыта киирэллэр. Ол иитииҥ бука барыта киирэн хаалар үһү. Онтон компонент диэн буллаҕына Чопчу маннык предметтэр диэн өйдөнүллэллэр. Оны эһиги бэйэҕит дьаһайаҕыт, уоннааҕытыгар как бы били киирэр кыаххыт суох диэн өйдөбүлү биэрэр. Компонент бу, часть диэн. Билигин була маннык бэрт бериллэр. Эн туох уратыгын учуоттуоххун баҕараргын бартын баһаалыста учуоттаа диэн буолар. Республика Конституциятыгар уларытыылары киллэрэн ситэрэн-хоторон чопчулаан биэрэр сокуон барыла мантан салгыы общественнай истиигэ дьүүллэһиллиэҕэ. Маны тэҥэ Судаарыстыбаннай мунньах депутаттара ырытыахтара. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Тамара Бочугурова, Михаил Устинов, Саха сирэ, күнтэн күн.